ti lespri, enn ti lespri, enn ti kretin, mo pa perdi mo letan sa boug la, mo sa fial bien avek sa sertin nonb dimoun ki mo fek mansione. Mem nivo. Sa Premie Minis la, li kler, li pena gabari pou et enn Premie Minis. Me li depan PMSD. Hein? Li pa koz PMSD, li pa kritik PMSD. Wi. Ena lalians, sa. Sa pa mo zafer. Pa mo zafer, me tou fezer li fer la. Fos fezer. Me mem enn ti malin, enn ti kouyon. Ou satisfe par bann kongre previ la, lavenir, pou MMM? Non, la, nou gete avan lontan, zafer la pou deklanse la. E pou mwa, li paret mwa kler, hein. Si vremem eleksion an desam, ankor plis si novam, me li deryer laport sa, pa oblize. E mwa, mo dir zot, mo pe redir zot, sa eleksion la pou enn eleksion bien spesial, lekours la pou zwe ant nomination day ek polling day. Me li deryer laport sa. La, nou anons sertin kiksoz, mo pe propoz sertin kiksoz par biro politik lindi, parski li kler pou ena enn akselerasion elektoral dan le zour a venir. Donk la, nou pa kapav kalkil biznes sa zour. Nek sa, MSM ki kapav fer sa kalite fiasko li'nn fer yer la. Li la mobilize. Me, badizonn tou bann lor. Me, ziska Sirinam. Badizonn partou, gran tize, hop, kas lagel net. Dan enn bis. Atann, mo trouv dan lagazet. Travayer fini travay, anplwaye fini travay, pena bis, parski, e sa pa peye, li fer tout sa. Al kas lagel koumsa.